Kơkuh kơ ƀing gơyut met wa khăp hăng ƀô̆ eng, mông anai biă dah amăng klăm lơ 10 blan. Anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, mông anai mơi hmâo hăng tơlơi phrâo, kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp anai truh đơ đam anih anŏk ană Đêga kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, mông hmâo tơña kơ ayŏng Kpă Hung, kiăng lĕ pơthâo đĭ hăng ñu hmâo thŭn rơgao pơklon, laih anŭn hăng tơlơi ƀing ană Đêga ƀing ta. Tui anŭn ƀing ta krăp mơ̆n. Bơni kơ ih ayŏng Hung, biă dah mông anai, kâo hmâo pơit hră kơ ih hmâo 2 blan rơgao. Samơ̆ biă dah ñu ih ƀu hmâo wơ̆t ôh ƀă ih. Jing hĭ ăt kun kan mơ̆n kơ bruă lu ană plei pla ta, ană tring ta mơ̆n. Yua mơ̆ hing kơ djŏp anŏ anih čih pioh anăn thâo krăn Yuan ngă sat. Bơni kơ ih. Samơ̆ mông anai kâo bơni kơ ih, ih hmâo laĭ glaĭ mơ̆ng hrơi tơm brơi. Yua dah anŭn, mơ̆ng hlâo tơm brơi mơ̆ng anai hmâo amăng lơ 10, laih lơ 11. Ih hmâo pơgop hrăm ƀing čar hơgŭm, lăm pơ čar Amerika tih hĕ. Djơ̆ mơ̆ hă? Djơ̆ laih. Laih anŭn amăng čar hơgŭm mơ̆ng Amerika tih, wơ̆t dah lĕ amăng anŭn ñu hmâo ơi kơ Hasat, Hun Sen, laih anŭn dơ̆ng ơi Son, na Nelson mơ̆n, na. Jing hĭ, abih bang kơ bruă anŭn, wơ̆t amăng anŭn ñu hmâo hĭ kơ Doctor Thăng mơ̆n. Yua anŭn jing đa ayŏng adơi kơ gah ană čư̆ ta mơ̆n, kơ amăng anŏ anih. Kơ amăng tŏng krah kơ čar Thái anai, kiăng kơ pơlar pơđĭ kyar kơ lŏn ala ia juh ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih truh ră anai jing hĭ ta, jing sang jơnum tơlơi phrâo hiam kơ čar Đêga. Anŭn kâo hmâo hiăp hĭ amăng lơ 10, dua ñu, lơ 11, jing kâo ƀu hmâo hiăp kâo krăp hmư̆. Tui anŭn mơ̆n biă dah na amăng kơplah mông rơwal biă dah na mông ƀing ih họp anai. Yua hơget hăng tơlơi na ƀing ih họp yua kơ bruă hiư̆m pă anŭn, tui mă ih ră brơi kơ ană Đêga ta đăp na anih kiăng hmư̆ na tơlơi pơdŏng pơhiăp anai. Jing kâo ăt ră ruai mơ̆n, mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, laih anŭn sang jơnum ƀing ta, pơjing hĭ mơ̆ng kơ čar Amerika, laih anŭn mơ̆ng Canada adih, ơi kar hăng kâo laĭ anŭn jing hĭ Gordon Smith anŭn. Ñu pơlar đĭ anŭn mơ̆ng thŭn 1929, samơ̆ anŭn jing hĭ ta pơjing hĭ tŏ mơ̆ng 39 truh pơ thŭn 40 anŭn. Jing hĭ sang jơnum ană čư̆ ta sĭt biă mă yơh. Jing amăng ƀuôn Lê A adih, amăng anŏ anih ƀuôn prŏng kơ ƀuôn Ma Thuột adih. Laih anŭn dơ̆ng djŏp anŏ anih pơlar kơ tơlơi phrâo hiam. Kơ ană čư̆ ta pô, kơ ană Đêga ta pô. Yua kơ mơ̆ng rơnŭk hlâo adih, rơnŭk arăng kơtư̆ juă ƀĭ pet ta, arăng ƀu brơi ta đĭ kyar ôh. Samơ̆ ta mơak yua, yua kơ ta hmâo tơlơi đaŏ. Jing hmâo hĭ, pơlar hĭ, amăng tring ƀuôn prŏng, ƀuôn Ma Thuột, tring Lam Thung, jing hĭ Yuan ră hơnai jing Đà Lạt anŭn. Hmâo hĭ pơ anŭn, hmâo hĭ pơ Đắk Nông anŭn, laih anŭn dơ̆ng hmâo Kon Tum, hmâo Pleiku. Laih anŭn hmâo tring Phú Yên dơ̆ng mơ̆n, djŏp anŏ anih mông anai kiăng kơ amăng tơlơi đaŏ ta. Samơ̆ đa lu mơnuih ñu laĭ đaŏ kơ tơlơi phrâo hiam. Jing kâo laĭ djơ̆ laih đaŏ kơ tơlơi phrâo hiam. 90 črăn duarơpăn. Jing hĭ amăng črăn 100 anŭn. Jing dŏ sa anŭn jing hĭ kơ tơlơi pơhiăp kơ Đêga amăng čar. Kâo laĭ kâo ƀu wơr bĭt ôh đeh sar kâo pô. Kâo đaŏ Ơi Adai jing 99% tui tơlơi Yuan về đức tin. Samơ̆ 1% anŭn về thể xác kâo, thể xác kâo anai dŏ kiăng hmâo drah, hmâo asơi mơ̆n. Jing 1%, jing lŏn kâo anăn ñu Đêga. Yua anŭn amăng ƀut la čar wơ̆t truh mông anai bar čar rơka đưm adih, truh hơnai arăng dŏ hơdơr nanao kơ lŏn ala ia juh kơ Đêga. Anŭn yua anŭn kâo hmâo ră brơi. Kâo hmư̆ bơni mơak mơ̆n. Samơ̆ biă dah anŭn, ƀă mông anai biă dah ană Đêga ta lu wơl jơlan ta rơbat. Samơ̆ kiăng tui ih mĭn anŭn hiư̆m pă jơlan ta rơbat kiăng djơ̆ tui hơdră na, luật na ƀing na UN biă dah ƀing khua mua, kơnuk kơna UN pơtih ñu kiăng hiư̆m pă. Jing kâo ƀuh yua kơ ta tơwơl tui anai. Yua mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, ană plei pla ta, ta amăng plei ataih, plei dơlăm, tơdah ta dŏ tơbiă amăng jĕ giăm jơlan biă arăng pơdjai ta hlăm tăm. Yua anŭn yơh jing hĭ, brơi hĭ kơ ta pơtŏ mlŭk gu, tu ngơl, Jing gơ̆r čŏng rŏng rơmô, glô ta phŏ, kŏ ta brŭ, ta tơgŭ hĭ lŏn čar ta, ta tơgŭ hĭ tơlơi đaŏ ta, jing hĭ sa pran, sa ai, sa bia, sa hiăp. Khăp lir bit tơdruă jing ƀu hmâo dơ̆ng tah, yua mơ̆ng anŭn jing arăng pơčŭt pơčao mơ̆ng klon. Jing hĭ ta tơwơl, jing hĭ anai, jing lu mơnuih đaŏ amăng tŏng krah kơ čar Việt Nam anŏ anŭn, ñu đaŏ yua kơ prăk. Ñu tui hăng atâo krot Hồ Chí Minh anŏ anŭn. Jing atâo krot anŭn yơh, jing hĭ pơgơ̆m hĭ ƀing ñu. Jing truh ră anai kâo ƀu tŭ ư ôh kơ gah ngă Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam anŭn yua kơ pơgơ̆r mơ̆ng kơnuk kơna, pơgơ̆r mơ̆ng ƀing lu atâo krot, ƀing ling tơhan ñu. Yua anŭn kâo ƀu djơ̆ kơ kâo đaŏ kơ Đêga ôh, mơnuih Đêga anai đaŏ kơ tơlơi phrâo hiam. Yuan ñu đaŏ kơ tơlơi phrâo hiam mơ̆n, Amerika đaŏ kơ tơlơi phrâo hiam mơ̆n. Laih anŭn dơ̆ng Việt Nam ñu đaŏ kơ tơlơi phrâo hiam mơ̆n. Việt Nam anŏ anŭn jing lŏn ñu, ñu huă yua kơ lŏn Việt Nam anŭn. Tơlơi Việt Nam anŭn yơh jing amăng tơlơi Khač, tơlơi Trung Quốc, mơ̆ng Việt anŭn jing vượt biên. Ñu vượt biên trái phép mơ̆n, yua kơ ñu mơ̆ng Bắc Kinh dih. Yua hă anai anŭn ñu laĭ kơ ta Đêga anai ñu soh. Ƀơi Việt Nam anai laĭ hiam. Kâo laĭ ƀu hiam ôh, Việt Nam ăt đuaĭ klĕ mơ̆n. Jing hĭ Đêga anai ta jing hĭ ơi yă ta jing pô lŏn sĭt. Yua anŭn kâo ră kơ amăng tŏng krah kơ ƀut la čar, tŏng krah kơ amăng anŏ anih phŭn bruă, kơ wơ̆t truh pơ Geneva dih, mơ̆ng đưm đă ră hlâo kiăng arăng phat kơđi pơsir brơi kơ ta sa pran sa ai sa bia hiăp. Laih anŭn dơ̆ng anăm pơhil tơdruă dơ̆ng ôh, anăm pơdeh pơsao ôh, kar hăng Kain dua ñu Abel, Kain yŏng pô, jing hĭ pơdjai hĭ Abel. Ta ngă hĭ Yakôb dua ñu Êsau, ta djơ̆ djă pioh soh ta khŏm lui. Ta jing hĭ djơ̆ sa roh soh pơkơnar, anŭn ta thâo pap nao rai. Năng gleh ta khŏm hmâo tơlơi pap, tơnap ta khŏm hmâo tơlơi gum djru, pơjuh lum nao rai, anŭn kâo kiăng. Kiăng kơ abih bang ană Jrai ƀai ta, ană đư̆, ană čư̆ čan kơ ƀing ta, amăng rĭm anŏ anih kơnung djuai ta, amăng rơbeh kơ 20 kơnung djuai anai, jing pơgop jing sa amĭ ama. Anŭn kâo tŭ, mơ̆ng anai pơ anăp, lŏn ala djă djuh ta či jing. Lŏn ta či truh, djuh ta či hmâo. Laih anŭn dah mơ̆ng anai tơdah ta nanao tui anai jing lŏn ta abih Yuan sua, hua ta abih Yuan jah, tơnah ta abih Yuan čư̆. Nguĕč mliăt. Sâo liah kơ ƀơi ta hă anai, kiăng kơ hmâo sơi huă ƀu hmâo dơ̆ng tah. Yua anŭn kâo ăt ră ruai kơ amăng anŏ anih, kơ tơlơi pơhiăp Yuan kâo ăt sưl bư̆ mơ̆n, samơ̆ anŭn kâo ăt hiăp Jrai, ƀơi djơ̆ jing djă pioh, ƀơi soh jing ta met dơ̆ng anŭn. Tui anŭn mơ̆n nao ƀiă dah ñu, tui hăng tơlơi phiăn kâo hmâo hmư̆, ƀiă dah lu Jrai ƀai ta đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam. Ƀiă dah amăng lăm Jrai ƀai anŭn kâo laĭ anŭn, mơ̆n tơña ta anai. Yua kơ ană Đêga ta, ƀiă dah Bahnar, Kơho, Sêdang, Stiêng, ƀiă dah Rơđê. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng anai, yua hơget tơlơi truh anŭn anai. Anai, tơl ƀing ană Jrai ƀai ta đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam truh pơ čar Kur laih čar Thái. Yua anŭn yơh mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆n. Ta đaŏ mơ̆ng thŭn 1939, 1940 anŏ anŭn, truh pơ 54 anŏ anŭn, truh pơ 58, truh pơ 60 anŏ anŭn ta dŏ hmâo tơlơi đaŏ ta. Abih bang giŏng anŭn dơ̆ng, truh kơ 75 anŏ anŭn, ñu pơrai abih sang jơnum djuai ania ta, ană Đêga ta, mơ̆ng tring Ƀuôn Ma Thuột hlăm tam yơh truh pơ tring Pleiku anai, sang ngă hăng hlang ñu ăt ngă hlăm mơ̆n tam. Laih anŭn dŏng kơ sang Tamri anai dih mơ̆ng Amerika djru hĭ ta anai ñu pơrai abih. Mơnơ̆ng mơnuă klă pă. Tŏ mơ̆ng tua ba jơlan ñu ăt ngă pơrăm pơrai. Truh pơ sang jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai ñu ăt pơrăm pơrai mơ̆n. Yua anŭn jing hĭ truh mơ̆ng thŭn 75 anŏ anŭn. Truh hĭ kơ thŭn 2001. Kâo ƀuh hrăp laih. Kâo tơkeng thŭn 75 mơ̆n, samơ̆ kâo ƀuh hrăp anai mơ̆n. Jing hĭ kâo iâu pơthưr hĭ ur jrêu. Thŭn 2001, anŭn amăng lơ 2, blan 2 anŏ anŭn. Jing kâo ur jrêu ñu hmâo mă hĭ kâo. Dua wơ̆t ñu krư̆ kâo ha blan ha krah. Amăng thŭn 2001 anŏ anŭn, ñu mă tal sa, ñu mă tal dua dơ̆ng, ñu krư̆ ha blan ha krah. Laih anŭn dơ̆ng tŏ tui dơ̆ng, truh thŭn 2002, kâo ăt dŏ iâu pơthưr. Truh thŭn 2003, kâo dŏ amăng glai. Laih anŭn truh pơ thŭn 2004, kâo iâu pơthưr ur jrêu. Laih anŭn kiăng kơ hrih anih tơp đơr. Laih anŭn dơ̆ng amăng tơlơi hơdip. Laih anŭn kâo kiăng kơ ñu tơbiă abih ƀing lu mơnuih sang krư̆. Ba glaĭ lŏn ala ia djuh mơi. Ba glaĭ čar mơi. Laih anŭn mơi hmâo khua păn akŏ mơi pô, jing ơi kơ Ksor hlak mông anŭn. Jing hĭ truh ră anai ăt dŏ hmâo mơ̆ng tơñar čhơč đôč, amăng tŏng krah kơ čar Mi. Wơ̆t kơ ơi kơ ñu djai, jing hĭ čar kâo ƀu djai ôh. Mơnuih ñu djai, čar ƀu djai ôh. Djai mông anai kâo khŏm tơgŭ, kâo khŏm iâu pơthưr kơ abih bang kơnung djuai, khŏm sa pran, sa ai, sa bia, sa hiăp. Nao ur krao jao tơlơi hơdip, laih anŭn lŏn ta ƀiă rơngai, glai ta ƀiă mơak. Anŭn kâo kiăng. Anŭn kâo bơni kơ abih bang, kâo kiăng ră iâu pơthưr kơ ayŏng adơi ta gum gŏp, mlŭk khŏm blu, mgu khŏm bơnŭm, ta khŏm rŭ pơdơ̆ng bĕ kơ čar ta pô hăng sang jơnum Ơi Adai ta pô. Ôkê. Tui anŭn mơ̆n, ayŏng Hung ah, yua dah anŭn, ih mă bruă ană Đêga ta sui thun laih hă? Djơ̆ laih. Tui hăng kâo mă bruă kơ ană Đêga ta truh hơ anai jing ăt hmâo 24 thun anai laih. Mơ̆ng thun 1998 anŭn kâo ăt iâu pơthưr, kâo hyu pơ vùng sâu vùng xa. Kâo ră ruai kơ tơlơi đaŏ, kâo ră ruai kơ tơlơi hơkrŭ. Laih anŭn dơ̆ng hlak anŭn abih bang anŏ anih arăng ngă bạch đàn, arăng ngă cao su, arăng ngă phun hơngô. Djŏp čư̆ laih, laih anŭn arăng rong rơmô, arăng ngă khu tập thể, laih anŭn djŏp anŏ anih tŏ mơ̆ng 98, kâo jing hĭ đuaĭ amăng vùng sâu vùng xa. Laih anŭn truh hĭ amăng tring mơi pô, kâo ăt ră ruai djŏp mơ̆n. Yua kơ bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai yua kâo thâo pơhiăp tơlơi Bahnar, thâo pơhiăp tơlơi Bơnông, thâo pơhiăp tơlơi Rơđê, laih anŭn kơnung djuai pơhiăp pơkŏn mơ̆n, kâo ăt dưi pơtăng hăng tơlơi pơhiăp Yuan hlơi mơ̆n. Laih anŭn kâo ƀu huĭ ôh, yua kơ jing hĭ abih bang kơ ană mơnuih ƀing ta. Ngă tơlơi pơmĭn tơlơi hơdip ƀing ta, kơ hrơi, tơlơi rơgơi kơ ƀing ta hơblan đôč, laih anŭn ran ta ƀu truh, yuh ta ƀu tơl, ta anăm hơr pơteh pơsao, pơčik pơčao tơdruă ƀing ta ôh. Ta nao bĕ amăng tơlơi khăp, brô̆ đĭ amăng tơlơi đaŏ Ơi Adai, laih anŭn ta či jing yơh čar ta pơ anăp. Ôkê. Bơni lu. Tui anŭn mơ̆n ƀiă dah anŭn tui kiăng anŭn ih laih anŭn kâo hmâo hmư̆ rơđah hĕ, samơ̆ mông anai kâo kiăng kơnăl đôč nuč laih anŭn kơ ƀiă mơnit mông. Kâo kiăng tơña cuối cùng ñu laih anŭn lăm anih anŏ anai ƀiă dah ƀing lu ƀing tơyŏng ta hmâo tơkă hmư̆ laih pơhiăp ih anai. Samơ̆ ơ ayŏng, yua tui anŭn mơ̆n. Anai, lŏn čar Đêga kơ ƀing ta sa hrơi hmâo sĭt hă ƀu hmâo? Tui hăng kâo ƀuh jing či hmâo sĭt. Yua kơ anăn Đêga ñu ƀu thâo djai ôh. Tơdah ơi Y Bham Êñuôl ñu djai, samơ̆ Đêga ƀu djai ôh. Lŏn ñu ƀu thâo djai ôh, ană mơnuih ta djai, wơ̆t ơi kơ djai, dah tŏ tui mơnuih pơkŏn. Dah mơnuih pơkŏn djai, ăt tŏ tui mơnuih pơkŏn. Yua kơ tơlơi pơhiăp ta ƀu thâo djai ôh. Yua anŭn kâo čang rơmang lŏn ala ia juh ta či hmâo. Laih anŭn sa hrơi Ơi Adai či brơi kơ ta hmâo bôrô. Ơi Adai brơi kơ ta hmâo sang jơnum, sang hră, sang ia jrao, laih anŭn ta hmâo kơ hla prăk ta pô yơh. Yua mông anai ta hmâo hla gru ta pô laih. Hlâo dơi arăng či pơkra ta hmâo prăk kơ Republic Đêga ta pô yơh. Mông anŭn ta hmâo čar, ta hmâo prăk ta pô. Mông anŭn sĭt yơh, abih bang ƀut lai čar ñu tŏ ư hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Arăng či support kơ ƀing ta, yua kơ ta anai hnal tuč laih. Ơi Adai ƀu lui raih, ƀu klaih čar kơ ƀing ta ôh. Sĭt ta đaŏ kơ Ơi Adai, Ơi Adai ñu ƀu lui ta ôh. Anŭn kâo ră ruai pơsĭt amăng tơlơi Đêga ta či hmâo sĭt tơ anăp. Ôkê, tui anŭn mơ̆n mông anai či abih mông yơh, ayŏng ah, laih anŭn tơdơi dơ̆ng kâo či tơña glaĭ kơ ih bruă pơ đĭ pơ anăp dơ̆ng. Tui anŭn kâo bơni kơ ih mông anai, laih anŭn kâo rơkâo kơ ih dŏ hiam, laih anŭn abih bang bruă Ơi Adai tơdŏng hơbĭt kơ ih. Bơni kar kaĭ mơ̆n hmâo pioh mông amăng hrơi anai. Ôkê, bơni lu.